Rääkides sellest 8 tunnist, et kuidas on see niimoodi, nii mingisuguse rauaga paika pandud, et ma ei tea, võtame mingisuguse Arnold Schwarzeneggeri, kes magas 4 tundi aastaid järjest ja oli üks maailma edukamaid inimesi igal alal. Et kuidas see 8 tundi paika nagu sätitakse või on see ikkagi inimeseti nagu väga-väga kõikuv, et see 8 on keskmine või see 8 on siuke, mis töötab igal ühel? Ikkagi vist on ikkagi väga siuke individuaalne, et nagu mõni võib magada kauem lihtsalt, et mina olen see, kes ongi see, et kui ma 8 tundi täpselt magan, siis ma nagu olen niimoodi okei, see on ime nagu, et ma magan. Eelmine öö ma tegelikult magasin 8 tundi, ma pole siukest rekordit saanudki, et Aura Ring tuvastas, et ma olin nagu, sain siukse une, mida ma pole kunagi saanud reaalselt, aga mul oli ka see, et ma olin küllaltki väsinud. Ehk siis mul oli nädalavahetus oli ka siuke, käisin pulmas, pikalt läks ja siis oligi see, et kuidagi väsinud oli, et esmaspäevastu teisipäeva ka oli siuke, oli sees. Siis siit tulebki hea unesaladus, et ära väsitada ennast ükskõik siis, kas pulmas või jah, et siin treening on nagu hea siuke, mis ei tohi väga hilja olla muidugi, aga treening täpselt on siuke hea retsept heaks uneks, et sportlastel kindlasti see uni nagu parem ja kui ma tegin ka aktiivsemat sporti, tegelikult siis mu uni oli ka parem. Et nüüd ma lihtsalt ei tee nii palju, aga see on nagu siuke täpselt, et muidugi ei tohi liiga hilja ja peale jääda, siis kui keha siis närvisüsteem on igal üle stimuleeritud, meie keha toodab liiga palju adrenaliini ja kortisooli, siis me ei saa und toota. Et siis on hästi oluline osa, et tööle nagu tippspordis, kui ma olin korvpallur, siis ka, et kell 7 oli mäng, 9 oli läbi, oli kodus, aga see und ei tulnud nii pea. Et kellel hiljem mäng veel, siis ongi, sa istud selle profisportlasena kuni kella 2 üleval võibolla. Ja see ongi, et sa ei taastu ära tegelikult järgmiseks päevaks. Et see on oluline. Aga see 8 tundi, jah, see on nagu ikka on ta mingid toitumissoovitused riiklikul tasandil, et kuskil ta on tulnud, ta on jäänud. Et sama teema on tegelikult selle hommikusöögiga breakfast. Et ta on ka kuskilt ju kunagi, kui natuke uurida, tekus loodi või. Et oli kelloksilooja, oli vaja nagu midagi sellist kelloksilooja oli vaja nagu luua nagu et inimesed hakkaks seda sööma, nagu hakati siis ja siis soovitati nagu mingite teadlaste ja rääkisid, et mingid asjad lahti ja siis tuligi sealt, et hommikusöök on ju päevagi tähtsam osa. Eesti esu.